silingan. Wa yun intaw ilamig managahan ang ingon anang batasan. Ang imong silingan tanan naglagot na, pagbantay yun nila pasintig bason ka karon huna makaamong paka kung mapriso sila luoy ang pamilya. Maonga ayaw silang papunta, may pagbinuutan na. Imong kanunay nga istorya tanan insultos ilaha, piling nimo taas kanila bisan walay ikabuga. Ang piling sad nimo gwapa ka